Aman iddren d yiwet n nnuba s taqbaylit i wid ibɣan ad ḥefḍen akteṛ f ubrid n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Mselxir fell-awen, fell-akent aytmaten tisetma deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Lukan ad ikcem Sidna Ɛisa deg uxxam-nwen iḍ-agi, amek ara t-tqeblem? S lefṛaḥ neɣ s leḥya? Ma tetbeɛem s ddwam, ad t-tqeblem s lefṛaḥ. Lameɛna ma tnekṛem-t zdat wid i ken-d-izzin, yeɛni ma teffrem tafat-nwen, tessetḥim ad tcedhem i wiyeḍ belli tellam d at Lmasiḥ, ass-nni n tisin-is, ad tneḥcamem. Illa lmital deg wawal Ṛebbi, imken tessnem-t. Wid yesɛan tektabt n Inǧil ad tafem lmital-agi deg Inǧil n Matta, tasuret 25, laya 14. Yettwakteb, yiwen urgaz iruḥ ɣer tmurt nniḍen, isawal i yixeddamen-is, yefka-yasen ayla-s. Yefka xemsa amuren i yiwen, sin i wayeḍ, yiwen i wis tlata. I mkul yiwen akken izmer. Imiren iruḥ. Win iqeblen xemsa amuren, iruḥ, istenfeɛ yis-sen, yerbeḥ xemsa nniḍen. Akkagni, win iqeblen sin amuren, yerbeḥ-d sin nniḍen. Lameɛna, win iqeblen ḥaca yiwen, iruḥ, yeɣza axmuǧ deg wakal, iffer idrimen n ssid-is. Aṭas deffir wayagi, ssid n yixeddamen-nni yuɣal-d, iḥuseb-iten. Win iqeblen xemsa amuren, iqreb, iwwi-yas-d xemsa nniḍen, inna: "A sidi, tefkiḍ-iyi-d xemsa amuren, ataya rebḥeɣ xemsa nniḍen." Sidi inna-yas: "Yuqem, ay axeddim n lɛali ṣṣadeq, telliḍ d ṣṣadeq ɣef drus leḥwayeǧ, ad k-ttkelleɣ ɣef aṭas. Kcem di lefṛaḥ n sidi-k." Win iqeblen sin amuren, iqreb diɣen, inna: "A sidi, tefkiḍ-iyi-d sin amuren, ataya rebḥeɣ sin nniḍen." Sidi inna-yas: "Yuqem, ay axeddim n lɛali d ṣṣadeq, telliḍ d ṣṣadeq ɣef drus leḥwayeǧ, ad k-ttkelleɣ ɣef aṭas, kcem di lefṛaḥ n sidi-k." Win iqeblen ḥaca yiwen amur, iqreb diɣen, inna: "A sidi, ssneɣ keččini d bunadem yuɛren, imeggren anida ur tzerɛeḍ ara, ijemɛen anida ur tessemriḍeḍ ara. Ugadeɣ, ruḥeɣ, ffreɣ amur-nni deg wakal. Ax, jmeɛ ayla-k." Sidi-s iǧaweb, inna-yas: "Ay axeddim amcum abexli, tessneḍ megreɣ anida ur zerɛeɣ ara, jemɛeɣ anida ur smireɣ ara. Issefk-ak ihi ad tefkeḍ idrimen-agi-inu ɣer iṣerrafen, ɣer tuɣalin-iw ad d-awiɣ ras lmal-iw d lfayda-s. Kkset-as ihi amur-nni, fket-t i win yesɛan 10. Alaxaṭer ad fkeɣ i win yesɛan, ad sɛun s ṭṭaqa, lameɛna win ur nesɛi ara, ad s-kksen ula d ayen yesɛa. Axeddim-nni ur nenfiɛ ara, ḍeggren-t ɣer ṭṭlam n berra, anida ara ilin imeṭṭawen d uqrac n tuɣmas." Win yesɛan laman deg Sidna Ɛisa, win yetteklen fell-as i leslak, Ssid-is yettkel fell-as ad ixdem, ad icehhed ɣef laman-is i wiyeḍ. Aytmaten d yessetma, ur ttilit ara am umaxuf iffren ayen i s-iǧǧa Ssid-is. Lameɛna cebbut i wid yettrajun Ssid-nsen, iwakken mi ara d-yaweḍ, ad ken-yaf tettrajum-t. D iseɛdiyen ixeddamen-nni ara yaf Ssid ɣer tisin-is ttɛeẓẓiren. Ḍekkret tura yid-i numeru 131 deg tektabt n ttdekkir. Iruḥ-d ɣur-neɣ zik zik-nni, mmi-s n Sidi Ṛebbi, Sidna Ɛisa, yusa-d s lmeɛmda ɣer dagi, ad yawi ddnub n ddunit-a. Qrib, qrib ad yuɣal Sidna Ɛisa amsellek-nneɣ. Qrib, qrib ad yuɣal Sidna Ɛisa amsellek-nneɣ. Uqbel i iruḥ si ddunit-agi, Sidna Ɛisa yenna-yasen i ṭṭulba-s: "Aṭas timezduɣin i llan deg uxxam n Baba. Lemmer ur illi ara akkagni, tili nniɣ-awen, aql-iyi tedduɣ ad awen-heggiɣ amkan. Ad uɣaleɣ ad ken-awiɣ ɣur-i, iwakken anida ara iliɣ ula d kunwi ad tilim." Amek nezmer ad nissin lweqt mi ara d-yuɣal Sidna Ɛisa? Ittwakteb ɣef wass-nni d lweqt-nni ula yiwen ur issin, la lmalayek igenni, wala Lmasiḥ iman-is. Lameɛna Ṛebbi yessen. Ɛeẓret ihi, imi ur tessinem ara ass mi ara d-yas Ssid-nwen. S wayen i aɣ-ixebber Ṛebbi deg wawal-is, nessen teqreb tisin n Sidna Ɛisa, meḥsub tewweḍ-d. Ur zmireɣ ara ad ken-ɣreɣ ayen akk yettwaketben, lameɛna ataya kra imeslayen seg wawal Ṛebbi i aɣ-ixebbren ɣef wussan ineggura. Yettwakteb deg wussan ineggura ad d-asen imkelxen ara yinin, anida lweɛd n tisin-is, alaxaṭer seg wass amezwaru mi mmuten lejdud, kulci iteddu am di lebda uxlaq. Ɛni ur temmugrem ara wid i awen-iqqaren akkenni? Yettwakteb ad kkren lenbiya n ẓẓur d wid ara yinin s lekdeb, nekk d Lmasiḥ. Win ittḥessisen i lpust tura, isell ɣef mkul ṣṣifa n ddyan ijdiden yesɛerqen aṭas medden, yak? Yettwakteb, mi ara tsellem heddren ɣef imenɣan d lexbar imenɣan, ad tsellem lǧens ikker-d ɣer lǧens, ddula ɣer ddula. Mi ara tsellem ɣef laẓ d zelzlat lqaɛa deg imukan imxalfen, issnet, teqreb-d tisin-iw, i d-yenna Sidna Ɛisa. Ihi, aṭas ara yinin, ma ttilin akk leḥwayeǧ-agi deg ddunit, acu ɣef ur d-ittas ara Sidna Ɛisa? Yettwakteb tella yiwet n lḥaǧa, aytmaten, ur yessefk ara ad tt-tettum. Zdat Ṛebbi, yiwen wass am 1000 n sna, 1000 n sna am yiwen wass. Ssid ur yettɛeṭṭil ara ad ikemmel lweɛd-is, lameɛna iṣebber ɣur medden yugin ad amnen, imi ur yebɣi ara ad issenger ula d yiwen, lameɛna ad awḍen akk ɣer ttuba. Deg ufus-nneɣ, aytmaten d yessetma, ad nxebber wid i aɣ-d-izzin, d at uxxam-nneɣ, belli ila lxuf fell-asen ma ur nedmen ara, ur qebblen ara Sidna Ɛisa d ameslak-nsen. Lweqt mi ara d-yuɣal ɣer dagi, ula yiwen ur izmir ad t-issin. Akkagi issefk-aɣ ad nheggi, ad neddu yid-s d lmumnin. Qrib, qrib ad yuɣal Sidna Ɛisa amsellek-nneɣ. Qrib, qrib ad yuɣal Sidna Ɛisa amsellek-nneɣ. Acu ara yeḍrun s wid iḥemmlen Sidna Ɛisa mi ara d-yuɣal? Ittwakteb, mi ara d-iban Lmasiḥ ilan tudert-nneɣ, ula d nekkni ad nban yid-s deg lɛaḍima. Imi Ssid s iman-is ad iṣubb seg igenni s leɛyaḍ, s ṣṣut n lmelk ameqqran, s lbuq Ṛebbi, dɣa tazwara ad d-ḥyun lmegtin deg Ssid Lmasiḥ. Ubeɛd nekkni s lḥagtin ara yeqqimen, ad nettwarfed akk sdukli yid-sen ɣer usigna, ad nmager Ssid di lehwa, akkagni ad nili dayem yid-s. Daymi aytmaten d yessetma, ur nettayes ara. Ma nɛateb dagi deg ddunit f udem n Sidna Ɛisa, ur ilaq ara ad nmuqel ɣer leḥwayeǧ yettilin tura, lameɛna ɣer tid ur nettban ara, imi leḥwayeǧ ibanen ttɛeddayent, lameɛna tid ur nban ara llant i dayem. Iqqar-awen Sidna Ɛisa iḍ-agi, aql-iyi qrib ad n-aseɣ, lujur-inu yella yid-i. Ad rreɣ i mkul yiwen i yi-tebɛen i lecɣal-is. Ur ttagadet ara ayen ara tɛetbem, ilit ṣṣadiqin alma d lmut, ad awen-fkeɣ taɛmamt tudert. Nessen s ccer merra yellan deg ddunit belli tisin n Sidna Ɛisa teqreb. Izmer ad d-yas iḍ-agi. Ihi, akken yettwakteb, imi yessefk ad fsint leḥwayeǧ-agi merra, acu i aɣ-ilaqen ad nili, nekkni s lmumnin-ines, di leqdasa d tuqa deg tikli-nneɣ, imi nettraǧu yerna iqerreb-d wass-nni. Imken, uqbel ara tili nnuba nniḍen ad d-yas Sidna Ɛisa, ilzem-aɣ ad nesɛu dima zdat-neɣ axemmem-agi n tuɣalin n Ssid-nneɣ, iwakken mi ara d-yuɣal, ur aɣ-yettaf ara nxeddem ayen ɣef ara nessetḥi. Saɛa saɛa bunadem ilan d lmumen, ad yaf iman-is deg umkan anida yessen ur s-ilaq ara, deg umkan ilan d leḥram i win itebɛen Ṛebbi. Yettwakteb zedɣet deg Ssid, yeɛni ddut i lemɛacra yid-s, iwakken mi ara d-iban, ur tettwexxirem ara fell-as s leḥcima. Yettwakteb diɣen, ur ssetḥi ara si cchada n Ssid, ḥres iman-ik ad tbeddeḍ zdat Ṛebbi am urgaz iruḍa, aqeddac ur nettizwiɣ ara, iferqen s luqama awal n tidet. Ma iɛeteb walbeɛḍ am umasaḥi, ur ilaq ara ad ineḥcam, lameɛna ad iḥmed Ṛebbi ɣef ddemma n yisem-nni. Win itteklen ɣef Sidna Ɛisa ur ilaq ara ad inneḥcam deg wayagi, alaxaṭer s ṛṛsul n Bulus nezmer ad nini, ur setḥiɣ ara deg Inǧil, imi d tazmert Ṛebbi i leslak i mkul win yumnen. Iyyaw tura ad nkemmel ttedkir-nni ɣef tuɣalin n Sidna Ɛisa. Ad nettraǧu tisin-is s ṣṣber, ad nexdem lebɣi-ines s lefṛaḥ, nukni d inigan-is s ucekker, alamma iban-d deg usigna. Qrib, qrib ad yuɣal Sidna Ɛisa amsellek-nneɣ. Qrib, qrib ad yuɣal Sidna Ɛisa amsellek-nneɣ. Ma yella yiwen ittḥessisen iḍ-agi, ittaggaden tuɣalin n Sidna Ɛisa, mazal ur ifut ara lḥal ad tt-tqebleḍ am umsellek-ik. Iqqar-ak, efk-iyi-d ul-ik i wakken ad t-zedɣeɣ, ad k-sellkeɣ seg ddnub-inek merra. Ad txedmeḍ ɣef Ṛebbi kul ass alamma d lxar. Ay gma, qbel tura amsellek-a. Ɣur-k amkan deg igenni, ma tqebleḍ deg wul-ik Sidna Ɛisa. Dɣa mi tqebleḍ Sidna Ɛisa am umsellek-ik, cchada-inek ad tili ayen i aɣ-isfehmen imeslayen-agi ineggura. Akken qebleɣ amsellek-iw, ul-iw iččur d lefṛaḥ, issufeɣ imiren ayen n dir syenna. Ibeddel-iyi maḍi, ifka-yi-d tazmert beṣṣaḥ, akken ɣelbeɣ cciṭan deg ddunit-a. Ɣur-k amkan deg igenni, ay gma, ay ultma, ma tqebleḍ deg wul-im Sidna Ɛisa. Ddurt i d-iteddun, ma yebɣa Ṛebbi, ad nehder ɣef taẓallit imasiḥiyen. Ma tebɣam ad tḥefḍem amek ara tedɛum Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa, ḥessiset ssebt i d-iteddun. Lameɛna cfut, deg Fransa ad beddlen ssaɛa. Ihi, wid izedɣen Fransa, ḥessiset ɣef 11:15 deg yiḍ, ass n ssebt i d-iteddun. Wid izedɣen Lezzayer, ad tissnem, ma tbeddlem ssaɛa, nnuba-agi tili ɣef 10:15 deg yiḍ, ma mazal ur tbeddlem ara ssaɛa, ḥessiset ɣef lweqt-agi i nnuba Aman Iddren, ssebt i d-iteddun. Tella diɣen nnuba Lexbar Lxir ass n lǧemɛa i d-iteddun ɣef 11:15 deg Fransa, ɣef 10:15 deg yiḍ deg Lezzayer. Ma tbeddlem ssaɛa, ma ulac, ḥessiset ɣef 9:15 deg yiḍ lǧemɛa i d-iteddun. Ma tebɣam tektabt ɣef tuɣalin n Sidna Ɛisa ɣer ddunit, ktbet, sutret Win ara iḥuzen ddunit, tektabt tis xemsa. Attaya lɛelwan-nneɣ, nnuba Aman Iddren, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. S taqbaylit, nnuba Aman Iddren, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ihi dayen iḍ-agi, ad ken-ibarek Ṛebbi, akken ara theggim iman-nwen i tuɣalin n Sidna Ɛisa Lmasiḥ.